Moje pravo ime je Milan Kovačević. Srpski snajperista. Dobrovoljac. Ratište Sarajevsko 92. do 95. Jebi ga. Pucao sam u sve živo. Gađao sam ih na ulici, u parkovima, iza paravana, u redovima za hljeb, za vodu. Znao sam tačno gdje se redaju. Pripremim se dobro, ustanem prije zore i čekam. Ali neću da počnem pucati odmah, ne. Čekam da ih se što više nakupi. Pa onda biram, hoću žensko, hoću muško, hoću staro, hoću mlado. Pucam i smijem se. Pucam, gledam ljude u krvi, u prašini i smijem se, čovječe, smijem se punim srcem. Lud Bog te maznu. A i neka sam. Što se odvajalo od Jugoslavije? Šta nam je to falilo zajedno? A ne, hoće oni svoju džamairiju. Slušaju Ciju, slušaju Ameriku, slušaju Aliju. E pa eto im. Ta prokleta trešnja. Ja sam govorio Stevi da ju odsječemo. Rekao, roknuće gore granata, Stevo, pobiće nas dole geleri u rovu. Kaže, šta je pičko, šta se prepobre? Pa nemaju balije granata. A da me je poslušao. Ja se ne bi ni imao na šta popeti taj dan. Ja kad sam vidio da se ta jebena lopta kotrlja iza ćoška zgrade, ja sam znao da će neko doći po nju. Namjestim se i čekam. Fino nanišanim i gledam kroz optiku i čekam. Zapalio cigaru i lagano. Djevojčica. Crvena jakna. Texas haljina. Kikice svezane. Nije imala više od 6-7 godina. Smije se, trči, vesela. Ko da mi inati. U meni onaj đavo, u meni nekakav đavo samo govori, Milane, pucaj, Milane! Nima odakle joj pravo da se smije, odakle joj pravo da bude vesela, odakle joj pravo da bude sretna u ovom ludilu, Milane, pucaj, pucaj, pucaj! Prst sam krenu. Pala je u prašinu. Nije se dugo vrtila. Zagrla je loptu i smirila se. Dugo sam gledao u to nepomično tijelo, sićušno. Bio ubijeđen da je to ružan san. Govorim sebi, Milane, probudi se. Ružan san, Milane, probudi se. Ovo ne može biti istina, ovo se ne događa. Ovo nije istina. Prenu me Stevin glas. Jes ga roknuo, Milane? Vrati me u stvarnost.
Dođe ona meni. Dođe mi svaku večer. Dođe mi nasam pa pričamo. Ja joj gledam one rumene obraščiće i kikice. Lijepa. Ne grdi me. Baš me lijepo pita. A što čika Milane? Što me ne pusti da poraste, Milane? Željela sam da igram košarku. Željela sam da porastem, da imam momka. Da budem voljena. Da i mi svoju djecu imamo, Milane. Što? Ja zaleđen strahom i stidom. Ne mogu ništa da kažem. Samo jednako gledam i nekad mi se otme pa kažem i da sine, ako ti je lakše, taj metak je ubio i tebe i mene.